nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Angelus Domini nuncivit Mariae. Et concepite de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Et verbum caro factum est. Habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Divine ficiamo per missionibus Christi. Oremus. Gratiam tuum quesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucium resurrectionem gloria pericamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Ut erat principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Ut erat principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Ut erat principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Angele Dei, custos es mei, mi tibi commissium pietate superna. Domine custodi regi et governa. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Genitrix est